ассалому алайкум дӯстони азиз, апа хоҳарон ва модарони меҳрубон. Имрӯз хостам шуморо ба ширкати Атомӣ ба кор даъват кунам. Дар ширкати Атомӣ бениҳоят кор осон аст, вале шахсии худ намесозад. Ҳамагӣ дар як сол 2 маротиба харид кунад. Таги дасти худ 2 нафара аъзо карда корро ба пеш мебарем. дар ширкати Атомӣ худкору фаъолият карда ба маошҳои хуб баромаданд. Ширкати Атомӣ корейская косметика буда бениҳоят витаминҳои бой дошта ва ба бисёр бемориҳо шифо бахшидааст. Ширкати Атомӣ бо маҳсулотҳои бо сифати худ дар Европа машҳур гашт. Ногуфта намонам дӯстони азиз, дар ин ширкат зиёда аз 10-11 ҳазор занҳои тоҷику ӯзбек, аз он ҷумла мардҳо кору фаъолият карда ба зинаҳои баланд баромада соҳиби маошҳои хуб гаштанд. Пас биё дӯстони азиз ҳамкорӣ кунем. барои маълумоти пурра пас дӯстони азиз занги телефонии шуморо лаҳзаҳои бо ту будан лаҳзаҳои нест, лаҳзаҳои бе ту будам зиндагони зиндагӣ нест. ман азизи ту барои ман муқаддас. دین من دنیای من بغل میخواهم از شوق عاشق بودنم. صبح بخند من خنده های ناب میخواهد دلم. اما اومدیم دیدم ماشاءالله بختر ما خبر شده این سلامت باشید. بریم چی مراد و مقصدی که در دین داریم با همه مراد و مقصده نیکی این دنیا و اون دنیا برسید. خوشبختانه زن روی دنیا بخونم. روز میگو مرجان شب میگو مرجان، روز میگو مرجان شب میگو مرجان. ассалому алайкум бонувони азиз, шифофармо барои занҳо як шароити хубе муҳайё кардааст. медонед чӣ? хиҷамаи бепул ва инчунин фитабочкаи бепул. ин барои бисёре бемориҳои пӯст ва барои хароб кардани бадан мусоидат мерасонад. ва инчунин дар инҷо массажи бепулро низ суроға ва рақамҳо дар зери навод мо шуморо Добрый день! Посмотрите, кто у нас сегодня в гостях. Роскошная Шабнам. В моем любимом комплекте. Сразу видно, у человека отличный вкус. Красотка. Очень красиво. Спасибо. Дольче Габбана.
برای شما رحمت اونده dinleyimiz. یک آهنگ است با نام تو عجب خوشرویی چرایلیک چی میشه گوزل خوشرویی Güzellik hakkıdır. بله. تو عجب خوشرویی تو کمان برویی عاشق زبای من تو کرامی جویی تو عجب خوشرویی تو کمان برویی عاشق زبای من تو کرامی جویی عاشق زبای من تو کرامی جویی عاشق زبای من تو کرامی جویی سلام ای عشق کجا روانم جوابی نم عشق در دام باز میخوانم ای عشق کجا روانم جواب این گفتن تو